Niki nih, ajeng nggih, ajeng nggih, ajeng nggih. Niki nah. Sinunggil ngubat ngabit Ida. Nggih. Nggih, tangkilang sik gerbang, Pak. Nggih, alon-alon, Kang, nggih. Alon-alon. Alon-alon. Nggih, alon-alon, alon-alon, alon-alon. Alon-alon, alon-alon. Alon-alon, Ratu. Nggih. Nggih, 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 nggih. Alon-alon, alon-alon. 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 Nggih. Nggih, alon-alon. Tangkilang mriki, Pak. Tangkilang mriki, Bu. Tangkilang mriki. Nggih. Alon-alon. Alon-alon, alon-alon. Nggih, alon-alon. Alon-alon. Palanya. Napi té wénten pangandika anu. Nggih. Menawi té napi jagi kaudar, Ratu, ngiring udaran, Ratu. Sampunang paksana, Pak. Yo, bangun, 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 bangun. Sampunang, sampunang. Awas, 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 awas. Jagi kabaosan, kabaos. Nggih, nggih, Ratu, nggih. Tiang, tiang lingsir, tiang sakti. Sakadi dini sekala nak ten meneng ning. Nggih. Titiang niki mapinunas ring Ida Ratu Niang. Tengah mangkin. Ratu Niang. Ratu Niang boya ja kabaos betara. Kabaos makhluk. Wénten silih sinunggil manusa mawasta Widyakara. Punapi ja pinunas titiang? Ida Ratu susunan titiang ring Ida Ratu Gedé. Betara Lingsir Puncak Mudi. Mangda Ida wikan pinunas tiang puniki. Mangda kadagingin. Mangda Ida sané ngukum punapi antuk nika. Ida punapi niki. Nyanggra punika baos I Widyakara nika. Sakadi mamargi, yén sing ada uling betén manusa nya ada ya iba idur. Nggih, patut, patut. Kémaon sané betén. Sakadi kenyek jek jek jek. Napi dané mawasta kaon? Napi ané mawasta becik? Nika ring niskala nak wantah madaging. Kémaon kadi mangkin Ratu Niang. Sakadi raos, sakadi dadi pinunasé mabéla pati. Nggih, patut. Nggih. Nah, mangkin sakadi ané mawasta jagat Nusa, jagat ané suci puniki. Yén tan gumanti di luar suéca dukapan, dukapan Sang Hyang Widi Wasa. Nedanan ngrauhin panjak Ida ané mawasta nunas slamet rahayu ni. Nggih, patut, patut, patut. Mangkin apan ané mawasta wénten raos, wénten ané mawasta tan patut nika ni. Nah, mangkin ajegan-ajegan nyeneng panjak okan-okan ira. Nggih. Masikian sakadi sampat. Sakadi sampat cening. Cening mabéla indik linggih Niang Sakti. Cening mabéla indik Ratu Gedé Sakti ni. Sampun patut. Pamatuté punika, ipun kadi punika pamatut. Cening kadi puniki, cening matur pamatut. Kémaon pamatut sané kukuh cening suba gumi kénak niang ning. Cening matutin puniki sampun ané mawasta, ampun ané madan manusa. Ané madan manusa lumpuh, ané madan manusa ané suda tan sida ngrereh tamba mrika mriki. Sampun sida, sida niang Ratu Gedé mapaica ané madan rahayu slamet. Nika anggén cening kekuatan. Nika sané anggén cening ané madan ngukuhan. Akénan cening. Cening sampun, sampun ané mawasta siki patut ring ané madan cening nunas apan cening mabéla. Mangda sida ajeg-ajeg linggih Ratu Gedé Sakti. Penjaga, penjaga samudra ni. Nggih, patut. Penjaga samudra. Samudra nyantos kroda benyah ning benyah, benyah ning benyah. Tan wénten kehidupan yén samudra jagi kroda ni. Nggih, patut, patut. Nah, cening. Cening mabéla. Ida Ratu Gedé Sakti, Ratu niang ten meneng ning ten meneng. Nggih. Mangda Ida ngabih. Damuh Ida sareng sami. Apa? Doh-doh mriki nangkil. Patut ning patut. Apan mangkin rahina Kajeng Kliwon nyiten wastaning. Nggih. Niki sané mawasta. Sané tan patut ring manah manusa sampun kaodar ni. Nggih, patut. Kémaon yén tan kaodar puniki. Manah manusa sané tan patut, kari ipun sué ngambek né tan patut. Nah, mangkin cening mabéla indik kawéntenan sané kasembah antuk manusané di jagat ning. Antuk manusané sané rauh tangkil nunas tamba ning. Pang sida ajeg. Yén ten Ida Ratu Gedé Sakti sané ngicénan puniki karahayuan katentraman. Sira, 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 sira tan sida. Indik Sang Hyang Widi Wasa, yén ten wénten ngamargiang di sekala ten sida mamargi paican Ida ni. Patut, patut, patut. Nira Ratu niang Ratu Gedé. Dados kepercayaan di luar ni. Nggih, patut. Nggih. Kepercayaan Ida sesuunan dalem ni. Nggih. Mangda sida ngamargiang paican Ida. Indik ané mawasta mangkin. Sané mabaos tan patut karma sané mancep. Nggih, patut. Mangda Ida mangkin titiang jatma matah nyusrangang ring Ida. Nggih. Nira Betara Dalem, Ratu niang lingsir sakadi cening. Sampun. Sami niki sampun ingkup. Rencang ingkup. Yang Déwi Durga ingkup sampun mireng, mireng atur cening. Nggih. Kémaon, kémaon ajegan ayah-ayahan cening. Nggih. Ajegan ané mawasta yadnya, yadnya pinaka anggén cening ngrastiti kaluhur ka Hyang Widi. Mangda sida jagat rahayu tentram. Napi malih sané mawasta mrana. Mrana puniki wantah sakadi niki sampun musuh ten cingak. Mangda sida cening ajeg. Ajeg cening ajeg, ajeg cening ajeg. Ajeg cening ngayah ring yogan Ratu Gedé. Nggih. Ajeg cening ngayah ring sajeroning tanah suci puniki. Patut, patut, patut. Élingang ning, yén ten Sang Hyang Widi suéca yén kabaos ané mawasta linggih makhluk alus napi luiripun. Wantah manusa wénten sané jelékan ring makhluk alus. Manusa punika yén ten wénten makhluk alus sané nuntun ipun ka niskala, jelékan malih. Makhluk alus puniki. Makhluk alus sané mawasta kabaos makhluk alus. Nak sampun maraga déwa. Duaning Ratu Gedé Sakti, saking pageh Ida mayoga ni, matapa, brata yoga semadi. Tedun Hyang Siwa mapaica sané mawasta kanda sangi. Nggih, betul. Sida ipun, sida marobah-obah. Kesaktian Ida tanpa tanding. Nika Ida mawinan niki anggén kepercayaan antuk Hyang Widi Wasa. Ampun, ning. Nggih. Cening sampun, sampun cening matut ané mawasta. Ané patut cening. Nggih. Sampun nang matut ané kaon. Nggih. Ngiring pesel. Lan sareng mapeselan dadi sampat. Sampat.